Igo tiga toragere baba. Tata totorie ebinto bwana Tiga totari moyo. toragere. Eh? Ko Nyasaye atoeire ebinto. Tokuna. Karatiga ango. Abatoto aba babwate. Eh? Na bono egetango twasabire. Omwana koantarera koantarera bwana. Eh igo. Noyo nomogano one nomwanchi Trufena. Yeah. Faith step. This is for them lovers. For them lovers. This is for them lovers. For them lovers. Ayo gusto. You drive me crazy. No lie. Motimbi, Natemberio. omosike moke, Esambene mana gai. nabwo buna Tokwana tobwane ebinto bwana. abana aba mbatotebi nonya erieta. Inwe mwatotebi? Eh? Inwe mwatotebi? Erieta. Gose inwe Aya, mwatotebi? karachake gokora naye, nawe tobwati nonya erieta marieta mange. Eh? Inche inche actually ngorokwa abakondoka antivirus. Inche nori tomanyire ekenyoro tobwate ebinto aka aka lakini mbiche biche. Eh. Eh. Yaani ng'anchete Nyasaye. Eh. Bono inche, inche nokiondo. Inche bweka nasoete egetabu kia obituary. Eh? Obituary nkere ki bono? Eh, egaseti. Ase inche bweka naetwe obobunge ngakana. Eh. Eh? Inche mbwate ebinto baba ndachenchie amaisha ao, yago gwakorire egasi kwarwa. Inki bono ogokora? Omotige, motige, motige. Mate moto. Okobatura abatota. Bono baba, omwana nsigete omwana buna aye. Omwana buna aye inche nomonto omanyaine namakanika. Karieta kuna. Ndakogorere etoolbox, kogotaka gochenchia nonya ebiogo ebi, gwachenchia. Omwana omobariri, Eh. omwana enyanya, Omwana egeboiro. omwana oitire chinchoka ensa. Omwana ore. Nobwate chibesa? Ah, osipokasi. Chibesa. Intukusema baba. Karia ebinto, karia ebinto. Baba kanywa amatunda, mobwa, kanywa amatunda. Aye, Inche nkorokwa Rabera. rabera. Rabera bakoba abana abaitongo, abana abororo, abana abana Rabera. nanchete. Abarabera ono omuya bwana, Eh? oche ng'encho akorigereria. Karange. Tiga yakorigereria Mogia, mokane. mogia. Eh eh, rigereria mokao. Mokane. Aye sigara. Eh, naki gaki abanto motagotiga koba lazy moruko aya. Bikone ekero onde pare gokoigwa bobe. Gaki abanto tiga koba lazy iga. Inki nakora iga ekero onde pare temineti ng'a lazy inde timbwati kende ngokora kana ki nkaransirete igaa ayii. Toko tokorigia nonye gento keragocheneretere chibesa. Otakorigia aye okore inche mbuyande Inche bono umesikia niki complain? Bono iga ninki ndarigerie gaki egento gekong'a chibesa aye sigara. Ekwoika. Ehe, tomanyeti gose oranyore egasi. Eh, Eh. gasi ki eywo? Osoro ne manager bono iga buna togokwana iga. Mm, yarai. Hoteli enene. Enene. Eh. Emanager. Eh. Akorosia chibesa akoretere. Kwani naki okagerete aya nki agokora? Gose chibesa akorosia andete? Eh, egoki, mbuya, ne manager hoteli enene. Lakini tindageti nkobise. Goika ngoka omaete sigara. Inki Noroche kegaro? minto bono iga inche na Osoro. Chibesa iga buna amarionya y'engoko. Nchioka. Eh. Tindageti nkobise bono, tindageti nkobise. Tocha otebe sigara tagotebeti. Eh. Inche nondore iga buna nde iga, narairwe chihoteli echi chinene, ebinto nkorora oo gese are, Bono naye gaki nare mogocha koba aye, okoira chihoteli echi. tokumi, Eh. lakini nare koba aye, nare gwancha ase orende aria. Ase ki? Ng'endere gokora Abaiseke ekonda. bagocha aria, Eh. beyagete amafuta, Obe, gaki ebianka, sigara. tintageti nko nonya naye ndagosokia, Kwani? ekianka kegoika igoro Karatiga, aa. karatiga. Osoro tanya kobarora kenyoro. Mori baya. Abe ekenyoro inche inche Osoro tanya korora inche ne abaiseke. different inche ne different baba nyomba Agokora ne different ebio. tiga Agokora ngokanie ebio. tiga ngokanie Osoro ebesa tagokora ebio. egwonchora omonto noroche buna bono buna ogonkwanera torakuna besa lakini gwachenchire tiga aranyore Gaki, omosara tiga tomorore. narakoborie, kwani ng'oteba ng'a inche tingocha gochenchi mbeke chianga chigete? Gese bono nigo Ng'ote- ochencheti tayari ng'oteba ng'a etabi tingochenchi indi mbe kware omonto gokwanera omuya. abanto iga Eh? nobwerori indi eywo na egasi Tiga yakorire ngotebi iga. matuko abere atato Gaki. mokonyora chibesa rende. Ira ng'ora Tayari otochinyore. Gesare. Torochi ng'ende Osoro rende ngokorwa are mambia mono bwe. Notire. Buna chindanda Osoro chigoeteka nainche. omwana. Osoro Tiga nainche. ngotebi. Abaiseke Ekemo. bagocha aria buya buya, baekora iga banywa agasoda. By the way intwe nkero ntaete ngotebia lakini tobosa kong'ira bobe. Okay. Ekese nkero kiare konkatiera, kare kare sana, ekese eke kiarenge tari kibago lakini ebinto are gokora, na ebinto gete. Onye omokungu oria oiso, oria onde. Naki oroche aye ntogokora egento iga nabo ngoplan iga egento iga kuru pi. Tong'ira bobe nagotebia. Negento tu yaani nateba rende, onye gotagete obokonyi bwane korabotake. Seriously una unafikiria kuua mtu? Aya inche yaya no. Momura oyo tari gotiga kende gionsi, tari gotiga chimaki ande onsi, agokora pi. Bakomorora iga, batebia Omonene, Tokonyori. Baenda nere. Naende Tiga bakomotiga endamwamu sigara, eh, Ekemaene go- endamwamu mwagoka ekero omonto arure ense, Eh, eh, omonto aikire aa, goka, goka, mwagoka. goka tata goka. Chibesa amarionya yenko Aye ira. kwanza, timbwati timbwati insa chiago. Tiga aye ngotebi, inche tintageti osoro, osoro nabo anga momura ominto, nabo anga moiseke ominto, lakini motebi anyichiere ng'ora. Iga agocha ne rinyaroka, rimwana, na ekenyinyi, ebesa etaiyo, ira ng'ora. Osoro agocha na egento ekemo, kwanza tiga naragotebi, osoro bono iga na omonto oisigete, kwanza korwa kare na omonto oisigete emiaka eye twamenyire nere sigara, iga. Ekemo, tiga naende ebinto ebi tokogosana bisini bisini obotaka bware kogera. Kera emaragoba nkorinde engoko, nkorie engoko na chips epakiri. Bono Kwaigure nkorie korwa ore osoro engoko onye na agakonde. Ntagete ngotebi iga, osoro na omonto bwesigete. Egento ararue na kera kioteri iga aria na ekemo, enda ekemo gose bibere, endagera na echibesa. Tiga bono ndagotebia Bioka iga, igo. omonto Sai atake ng'a na nkoonchoka omonto are. akoire eauti inche agosabusia kwanza. Ntete goika eduka iga iga ere igoro iga iga, onya go book chianga. Mbu- nti- ntaragokoba tiga ndagotebie. Onkobe gochia ime? Tiga ndaragotebie gesare, nkonyora ore omonto akorwa enka iga iga, oende omochie omorabu ochia gokora egasi, riria akoirana, tamaeti agwekora ng'a takomaeti, oyio na osoro. Ganya, Otebi eria eh? igende igenga Nairobi ase Ganyera osoro. motu. Twende bono aye Timbwati insa chiago. ngokonya Yaya, ochore chianga. Tintageti inche gokobwa. Aye bera iga abwo, amang'ana ye efamiri yane ninche nosoro. Kwaigure? Gesare, Gesare, ao, tiga torore. Baba nkienda okondigeria bobe igo, bono nakwana nagokora bobe gokwana. Sofia, teba ng'a omwanchi. Ah, nakobisire kweli kweli. Mbuya kabisa. Hello. Ah, ng'aki omobogani oyo nomuya kweli kweli ng'aki mwa ng'aki moisaransa igo mwa mwakonyora nonye kende monywe gose mwa Mbuya tore, Okay, mbuya ande. okay. Ah, mwanchi mbuya ore? Mbuya ande kabisa. Bateti korareti iga. Okay, ase ogokagera kwane oyo moraa. Ting'ancheti korokwa Moraa, I prefer Trufena. Tiga ndagotebia iga, abana aba, amaisha nabange egechungi. Egechungi. Otarageretie obe omonto omonene, Takera mosubati. igo ogoeta iga onywere riraba nse. By the way. Bono oroche omoisia buna oyo, omoisia oyo ntarabarora. Bwanto oyo tobwantere boyo. Omanyete omoisia buna oyo ere. Tata nigo angotema oroche richibunda oroche. Kangotema chibunda igo omoisia akamakuna inyanga akamoka buna pa! Omoisia agakira ase agakwa. Agakwa? Agakwa tata taiyo. Na gochia oyio akwete buya. Tata naende oroche oroche omoisia oria naende omanyete konyora konyora taratwara abatoto aba. Ere evanchiri bwana evanchiri engima. Agakwa omogima? Agakwa are omogima ebinto ebigima. Aye tiga ngotebie, na gochia oyio nenyanga yamoitete. Omosubati oyo orogora morwarwa. Morwarwa. Morwarwa ngese iga aro buna ekebengi. Agakuga ng'a kuu! Agakwa. Nomo. Igo tiga toragere baba. Obogima bwense tata totorie ebinto bwana Tiga totari toragere. Ko Nyasaye atoeire ebinto. Tokuna. Karatiga ngo. Abatoto aba babwate. Nabono egetango twasabire. Omwana korantarera korantarera bwana. Eh igo igo bono bono iga emiaka mia teiyo. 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 Antobaira. Antobaira. Eh. Ng'aki enyama etacha? Ngorwana ande. Ng'aki enyama etacha? Menecha, omanyete ngora menecha nkorangeria bono. Chimbaruga. Omoisia oria ng'ai bono are? Nkorwana. Intwe tokoire na amache ime gaki omogaso otonyarire. Omogaso. Amanje. Naende twasabire ebinto biragere. Mbikonya gocha mbere gaki. Enyama tigenya gosambu, tokonya konyegera amari. To abana baratobwate ake. Abatoto. Amache ime nari buya. Togende baba. Eh? Amache. Amache. Amache mbuya. Amache mbuya. Amache mbuya. Abaya. Pando mutu tangura, tangura. Eh? Osoro. Tokorigia. Twachete korwa mambia bwana gese naye tokorigia omanyete. Inche ng'ai gese kaimwa. Gese noo twarenge igaa bwana, tore na baba Okiondo bwana, igaa twarageire bwana. Aya. Onye tari aye bwana acha goika igaa bwana. Aye na omonto omuya bwana. Igo mbuya more? Eh, mbuya tore naende twabekire endagera riko bono bono okoragera gwoka. Sawa sawa. Yaani ende esakirete bwana, omanyete bono totete gochencha ake endagera riko gocha naende onyore ebinto biasoire. Kebara ngochi buna onchokera iga abwo iga. Gese noro ogoitinia? Nonde nsa iga. Ah bwana bono tari aya nomonto omuya bwana. Lakini egento kere namtebi nkominyokia ase gete, tiga ntokonya ntogokwana. Nabo tore bwana. Aye nemambo. Oo, moraa lakini nerieta ring'ansu inki okoriangera? Nkore ng'a nabo mbaba omino okorangeria moraa nario ere aa, ekero kende nanchete mono. Ah, okay anyway, oh, moraa, na- naigwete amagana are ase anyorire efamiri yago. I hope nigo ngancherwe koyakwanera nchera ende yonsi iga ase eng'encho ya obwamate obuya, igo ndatebe ng'a pole, kera egento ngionchoreria in fact, obogima bwa ense eye, nabo bore iga intwe na nabo bogokia tori komanyereria. Naende rende pole, naigwa ng'a mobere ogo toigweti buya ase eng'encho ya cancer. Ngosaba ng'a otware oboremu naende chinguru, naende otware imani, ebe ng'a nere egogotang'ana, omanye ng'a omanyete ense eye ng'a tore iga, research negendererete, technology nere ororo, ko bokonya gokia gochia mambia ende na mambia ende, okonyora enchera ende yatokire yo- yo- yogokorana na ekerecha eke giatochandire amatuko amange. Intwe totware imani omanye ng'a kende gionsi nabo ekonyarekana, anki na anki ende, buna technology egendererete go- go- gosoka, nabo okonyora kwabwendire, so tobase gokumia, sawa sawa. Egento kerokio ntakagereti mbwate nechingaki echi chi'okoganya. Aya, tata okiondo osukire bwana. Sukira akatebia egento. Omototo bono ara. Omanyete nki bwana? Naumeire osoro bwana. Ebinto bire buya. Karatiga ngo. Osoro noare bwana. Tiga koira amang'ana bwango. Osoro ning'o? Igo manache ochire? Manache noare tata. Kora iga. Barente chimbori isato baka. Tochore emwamu. Bono nywete buya. Bono sabe. Omochengo. Omaete enatiokerera amache iga naigwe nywe ndie ensu. Kore ensu. Barente ensu. Ekiya kabisa ekimo. Babeka supu, babeka supu. Chinyanya chibuche. Egekeruga, ebekwa akandania, ebekwa agatunguo. Korwa atambe. Eyararete roundabout. Amatoto, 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 amatoto. Abuju buju. Abuju buju. Mam, nasikiaje? Abuju buju. Obwate omwana omone tu. Nainche obwate omwana omone tu. Omwana na. Abana baito. Abatoto baitu. Ebinto binto. Ebinto binto. Okukura mukane. Kinamokuna. Kinamokuna namosiema.